Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ piˇ ka ve hpu teˇ hpaˍ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตรประจำตัว hk'oˆ piˇ ka yuˬ k'ai leh g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐานเอกสาร lehˬ, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ บัตรคนพิการ, ยนบัตร leh สมุดบัญชีธนาคาร g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Leh le ngaˬ hui mawˇ saˍ laˍ g'uˬ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ nyi taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, g'a ca tehˆ nyi heꞈ ve ceˇ. Liꞈ maꞈ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a veu laˇ htaˇ leh บัตรคนพิการ te leh awˬ hk'oˆ piˇ ka hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ piˇ ka ve hpu teˇ hpaˍ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตรประจำตัว hk'oˆ piˇ ka yuˬ k'ai leh g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐานเอกสาร lehˬ, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ บัตรคนพิการ, ยนบัตร leh สมุดบัญชีธนาคาร g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Leh le ngaˬ hui mawˇ saˍ laˍ g'uˬ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ nyi taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, g'a ca tehˆ nyi heꞈ ve ceˇ. Liꞈ maꞈ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a veu laˇ htaˇ leh บัตรคนพิการ te leh awˬ hk'oˆ piˇ ka hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ piˇ ka ve hpu teˇ hpaˍ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตรประจำตัว hk'oˆ piˇ ka yuˬ k'ai leh g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐานเอกสาร lehˬ, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ บัตรคนพิการ, ยนบัตร leh สมุดบัญชีธนาคาร g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Leh le ngaˬ hui mawˇ saˍ laˍ g'uˬ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ nyi taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, g'a ca tehˆ nyi heꞈ ve ceˇ. Liꞈ maꞈ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a veu laˇ htaˇ leh บัตรคนพิการ te leh awˬ hk'oˆ piˇ ka hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ piˇ ka ve hpu teˇ hpaˍ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตรประจำตัว hk'oˆ piˇ ka yuˬ k'ai leh g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐานเอกสาร lehˬ, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ บัตรคนพิการ, ยนบัตร leh สมุดบัญชีธนาคาร g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Leh le ngaˬ hui mawˇ saˍ laˍ g'uˬ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve hk'oˆ piˇ ka hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ nyi taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, g'a ca tehˆ nyi heꞈ ve ceˇ. Liꞈ maꞈ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a veu laˇ htaˇ leh บัตรคนพิการ te leh awˬ hk'oˆ piˇ ka hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.